yaptım. Мектептен және мен уже басқа киімді киіп алдым. Қазір біз неге барамыз? Тамақ жеуге. Достар, біз міне шықтық. Қазір фрукты аламыз. Достар, қазір мен сіздерге асымыр жасаймын. Міне. Міне, достар, жаңағы клубничкалар. Біз оны уже жуып алдық. Енді міне алып жейміз. Достар, мен бағанадан бері сториске шықпаған себебім. Мен, короче, жаңа айтқандай, ұйықтап қалдым. Енді тұрып монтаж жасап жатырмын. Еще жаңа ружан сок алып келді. Достар, мен, короче, неужели монтаж жасап болдым. 16 минуттық видео, қалай олайсыздар, осы даже кеш болса да шығара берем бе әлде. Керек емес па? Просмотр жиналады ма, әлде жиналмайды ма? Достар, мен енді қазір сабақ оқиын деп жатырмын. Сабақтарыңыз вообще сіздердің қалай? Мына жерге жазып кетіңіздер. Сабақтарыңыз достар тек 5-ке оқыңыздар. Достар, мен жаңа айтқандай видеоны монтаждап болдым. Және де загрузка менде аяқталды. Сағат 8-де салып жатырмын. Негізі кеш болса да сіздер просмотрды көтереді деген ойдамын. Сондықтан да достар мені қолдаңыздар. Достар, сіздер мені қалай білесіздер вообще қаншалықты мына тестті өтіп көріңіздер. Достар, біз Рахат деген магазиннен пипера мен шоколад алып шықтық. Енді үйге барамыз. Достар, біз уже келдік. Фриді жеп алдық. Ал енді қазір мен осындай киіммен үй жинайын деп жатырмын. Үйім вообще бүгін шашылып кетті, сондықтан да қазір үй жинаймын. Достар, міне мен жинап болдым барлық жерді. Енді мен сабақ оқимын. Давайте. Достар, кстати, дәл қазір Аружанның каналында жаңа видео шықты. Сондықтан да дәл қазір мына ссылкаға өтіп, қарап, қолдап кетіңіздер. Сіздерден қолдау күтеміз. Сіздерге осы рубриканы айтып деген ойдамыз. Достар, мен міне мына жерде осындай бір суретті салдым. Бу деп тұрған. Міне. Сіздер сурет қалай саласыздар?